boukou zanfan andikape. Ou trouv boukou bann dimoun Alzheimer. Nonb de Alzheimer e nonb de andikape inn ogmante. Poz lakestion kifer, nou dir fot dokter, medikal, nou la pou akize nou. Definitivman, me nou pa la pou pran nou responsabilite pou dir kot nou defo trouve. Nou get lor bann zanfan andikape. E ou kone kan enn zanfan inn andikape, se mank doksizenn de nesans, e enn lavi net, zanfan la inn fini andikape, pena sime, li kapav ameliore, me pou rerant dan lemond kot ou ete, li pou inpe difisil. Ena enn andikap mantal 100%, ena enn andikap 50%, ena enn andikap 25%, fizik plis inn andikape, me 75, 25% kote mantal inn andikape. Les mwa mo dir ou, larsitek de sa bann problem la kote ete. Bien lontan mo'nn deza fer enn lartik lor la, me boukou dimoun pa ti dakor avek mwa. Ou kone, laplipar andikape e sa vinn par enn sibstans ki nou pran, nou pa kone. Merkir. Merkir, enn metal likid. E kot merkir trouve? Merkir trouv dan pwason. E kan mo'nn dir sa dan lepase, ou kone mwa, mo tret boukou zanfan ki ena sa andikap la. Me kouma vini mem, kan mo'nn trouve ki sa zanfan la inn andikape par pwason, e letan mo pou dir mama la, e definitivman, li ankoler, li ale, parski kifer pe dir li bizin aret manz pwason. Les mo explik ou enn tipe kouma dan pwason ena merkir. E la, mwa, kan mo ti dir sa, lasians pa ti ankor vinn ar sa. Mintnan, lasians inn vini, si ou rant lor bann sit, ou pou trouve ki zot dir ou e ki li atak avan, li atak bann fetis dan vant mama. Si mama la, li pran enn pwason ki ena for merkir, zanfan la otomatikman li kapav andikape, vinn aveg, tou kalite problem. Alor, merkir atak ner, li atak servo. E dan bann pwason. Pwason, kouma li gagn merkir li? Li gagn merkir par so bann manze, li pa ne avek merkir. Sirtou bann pwason an grann mer, mem dan lagon, zot manz sa bann dese ki zot manze, ki bato large, e bann dese ki zot manze, zot prodwir merkir la par zot mem. Ena bann pwason kouma lanperer, marlin, ton, bonit, zot prodwir boukou merkir. E bann gro pwason, sirtou, zot prodwir boukou merkir. E bann ti pwason osi, merkir. Dan lepase, zot ti sible kelke pwason ki ti anpwazone, me zot pa dir ou ki ena merkir. Sa bann pwason anpwazone la, ou pa mor, me ou afekte, ou gagn bann ti sansasion e parfwa li atak ou bien mem. Kom pwason babonn, li ase grav. Li kapav atak enn sat, enn lisien, tou seki manz sa, kapav anpwazone, kapav mor osi avek sa. Bann gro pwason, li kom karang koumsa. Me sa bann pwason la, definitivman. Me nou pa sible kelke pwason, me dan tou pwason ena merkir. Akoz ou pa pe anpwazone, ou pa santi anpwazonnman, ou pa mor, vedir ou dir osi kapav manze. Si mama la inn manz enn pwason, sa pwason ti ena for merkir, baba la definitivman, li pou vinn andikape. Si mama la inn manz pwason la avan, li kapav fer enn pert baba la. Si mama la inn manz pwason apre 6 mwa, 5 a 6 mwa, zanfan la pou res viv e li pou andikape, sir seki mo pe dir. Alor, definitivman, ki nou dir bann dimoun bizin pran bien prekosion. Savedir tou pwason anpwazone. Nou pa kapav sible kelke pwason. Aster mintnan, nou vinn lor Alzheimer. Se servo. Sa osi, e Parkinson osi, li atak ou matier griz. Nou matier griz, se de kote. Se pou sa ki ou trouv dimoun la res tranble, li ale koumsa. Vedir pena gerizon. Tou seki mo pe dir ou la, pena gerizon. Mem Parkinson, mem Alzheimer. Setadir, mo pa dir ou 100% merkir, me mo kapav dir ou an bon parti merkir, li fer ou dimal. Boukou, mazorite, merkir fer ou dimal. Me pwason, larsitek de tou sa bann problem la. Alor, seki ou bizin pran bien prekosion. Ena boukou bann serser inn fer resers lor pwason e merkir, zot dakor, me zot dir ou li pa osi grav. Kisannla ki zot amenn lor sit? Zot amenn enn dimoun ki ena lizinn ton, avek zot amenn bann peser. Be eski bannla pou dir non? Be normal, parski sa inn peye pou amene, pou dir ki gagn drwa manz pwason. Ofet, dan tou pwason ena merkir, mo redir ou, si ou pa'nn mor, ou pa'nn santi anpwazone, me ou ena interyer, ou'nn rakoursi ou sistem ner, ou'nn rakoursi ou kapasite, ou gagn blank memwar, ou ankor bien zenn, ou gagn blank memwar, ou mem inn oubliye kelke soz. Sa inn perdi net dan ou servo, li efase. Ou depoz enn zafer la, ou al rod lezot plas. Bien souvan, ou oubliye, sipa ou'nn ferm laport ou non, ou'nn tegn karo ou non, ou'nn tegn ou four ou non. Savedir, ou pa memorize, ou pa focus. Se larsitek de tousala, se pwason. Alor, si enn dimoun ekout mwa bien, li pran konsians e konsiderasion, pwason, lennmi lom. Sak zanimo ki vini, li ena so defans. Kouma enn pie roz, li kifer li ena enn pikan pou pa koup so fler. Me kanmem, lalwa de lom, ou pli for, ou kapav koup fler la. Right? Me, kouma enn mouzonn, kouma enn abey, zot ena enn defans. Me pwason osi ena enn defans. Me li pa ase for pou li atak ou, me so defans se li fini mor, me li kit sa, so pwazon dan ou, se so merkir, e ou afekte par sa. E laresers prouve, inn trouve ki servo afekte par merkir. E mo invit ou pou al vizite enn tipe. Malgre li pe dir ou, be, enn ti doz ou gagn drwa manze, me mazine enn ti doz, peti a peti, ki pou arive, e sa pou vinn grav. Mo invit ou pou get enn tipe bann resers ki bannla finn fer. Mintnan, kan ou finn trouv sa resers la, ou'nn trouve mintnan. Ou'nn trouve, mo pa pe dir ou enn kelke soz ki nek blefe. Ou'nn trouve ki ena merkir. Ou'nn trouve ki bann pwason la, li anpwazonan. E mem sa, inn dir ou ki bann fetis afekte. Be mwa, mo pou kit ou lor sa not la, mo pou revinn ar ou lor la, lor sa size la, dan enn deziem volim. Me mo ti a kontan ou pran konsiderasion pwason ena merkir. Mersi.